muda karakter, harii karakter foun ida, hodi ita tuir dalan ne'ebé sira hatudu tiha ona. Ida-ne'e mak fó sentidu ba ita-nia komemorasaun hanesan ne'e. Tanba ne'e husu ba ita hotu atu halo reflesaun didi'ak. Liuliu, ohin mós ha'u husu ona ba komisaun, komité 12 de Novembru, hakerek bá. Hakerek bá, lori bá, haruka bá to'o eskola sira. Mas hakerek la'ós de'it iha mai ema oho. Espíritu manifestasaun ne'e ninian. Objetivu manifestasaun ne'e ninian. Lisaun husi manifestasaun ne'e ninian. To'o ohin loron. I ba loron ikus mós.